Witōm wszyskich, witōm wos fest piyknie, witōm wos w sobota, tuż przed Wielkanocōm, Wielko Sobota. No i nasze wielki tygodniowe podsumowanie cołkij listy szlagierōw po ślōnsku. Rychtujecie sie już do Świōnt Wielkanocnych? Jo licza, że ja. Już tam mocie pewnie napieczōne, narychtowane, to sie terozki dychnijcie, siednijcie, no i ôbejrzymy sie, jak to wyglōndo te nasze podsumowanie. Ale podsumowanie podsumowaniem, a kōnkurs musi być. No to zaczynōmy kōnkurs, ôtwierōmy nasze bramki SMS-owe. Numer znocie: 724 80, w treści sie wpisuje szlagier, kropka, i treść pozdrowiyń, kere chcecie do nos posłać. Jury wybiero trzi nojfajniejsze i trzi ôsoby dostŏwajōm płyty, a to sōm płyty zespołu Muzykanty. Muzykanty przyrychtowały nagrody, my te nagrody bydymy do was posyłać. Ôtwierōmy bramka SMS-owo, numer 724 80, w treści sie wpisuje szlagier, kropka, i pozdrowiynia, kere chcecie do nos posłać, i zaglōndōmy na miejsce siódme. Czy pamiyntŏsz tyn piykny mōj, kej na szpacer razym my szli? Kasztany wōniały, zielyniōł sie strōm, a we kwiŏtkach była żeś ty. Kasztany wōniały, zielyniōł sie strōm, a we kwiŏtkach była żeś ty. Tyś czakała, co powiym jŏ, a jŏ myśloł, jak piykno żeś je. I tak mijŏ tyn piykny mōj, a jŏ czakōm, czy pokochŏsz mie. I tak mijŏ tyn piykny mōj, a jŏ czakōm, czy pokochŏsz mie. Wrŏz pedziałaś, że wszyskim je jŏ, i pytałaś, co w mym sercu je. Piykny taki bōł ôtok świŏt, kej za serce chyciłaś mie. Piykny taki bōł ôtok świŏt, kej za serce chyciłaś mie. Przidź zaś ku mie i bydzie mōj. Zaś za rynce wartko chyć mie. Taki ważny byda zaś jŏ, boś ty moja na zŏwdy je. Dzisiej na szpacer razym my szli. Kasztany wōniały, zielenił sie strōm, a we kwiŏtkach była żeś ty. Kasztany wōniały, zielenił sie strōm, a we kwiŏtkach była żeś ty. Wielkanocnie jadymy dalij, miejsce siōdme za nami, no to zaglōndōmy na miejsce szōste. Zachodzi słoneczko za las kalinowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Na sadek wiśniowy i na rozmaryjōm. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi, dziewczyno, kiedy będziesz moją? Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi, dziewczyno, kiedy będziesz moją? Powiedz mi, Kasieńko, powiedz mi na razie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Bo moje koniki talary kosztują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Zaszło już słoneczko. I hop, idymy ôczko wyżyj, zaglōndōmy sie, fto tyż dzisiej je na miejscu piōntym. Każda miłość podobno kiedyś kończy się. Dla mnie nasze życie ciągle jest jak sen. Każdy gdzieś na świecie swą połówkę ma. Zawsze myśleć będę, że twoją jestem ja. Nie chcę słuchać Przekonać ludzi, że to nie uda się. Wierzę, że ty zawsze będziesz kochać mnie. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Przeciwności losu pokonać z tobą chcę. Razem już będziemy na dobre i na złe. Gdyby jednak kiedyś zadrwił ze mnie los, gdyby jednak kiedyś zabrał mi cię ktoś, pozostanie ze mną wspomnień dawnych czar. Będą one dla mnie jak najcenniejszy skarb. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Zapamiętać chcę twój każdy cichy szept. Zapamiętać chcę twój każdy dla mnie śpiew. Zapamiętać chcę słodki smak twych ust. Pamiętać chcę, gdy nie będziesz ze mną już. Ja, roztōmili, miejsce piōnte za nami. Pamiyntejcie, że jakbyście chcieli jeszcze jakeś spóźniōne gyszynki kupować, no abo niy na gyszynki, no tak po prostu kupować płyty, to dzwōńcie do nos. Numer mocie na naszyj strōnie internetowyj www.listaszlagierow.pl. To je numer do naszego sklepu. A jakby fto chcioł przijechać do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika, to tyż zapraszōmy. Kościelno 5, tam dwa wielki sztandy ze ślōnskimi szlagierami, tam sie mogecie płyty powybierać. Tak czy siak płyty czekajōm, a my zaglōndōmy dalij. Rano budzi mnie, nowy wstaje dzień i nadzieja wciąż woła do mnie: chodź. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Choć wspomnienia złe doganiają mnie, stare zdjęcia już pokrył szary kurz. Nie Spoglądam się na wczorajsze chwile. To było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. I wlazujymy, roztōmili, na podium, wlazujymy na miejsce trzeci, zaglōndōmy, fto sie tyż tam rozsiōd. No to puszczōmy sie terozki, śpiywka z miejsca trzecigo. To już wszyscy wiedzą, że od dawnych czasów cały świat się kręci ino wele Bob. Bez to jest ôstuda i inksze pierōństwa, a durś na tym traci dycki ino chop. Kaj diobeł niy może, tam se pośle baba, choby sie zesmolił, to niy zdziało nic. Co tu dużo godać, krōl bōł tyż podwładny, baba go szkoliła, musioł słuchać sztyjc. No bo baba to jest baba, aniołek z rogami. Byle łapnie w swoje szpōny, zaroz żeś je kaś. Wiym, że prawie kożdo baba mo talynt wcielōny. Na to ôczy trza mieć wszyndzie, no bo idzie w paś. Znōm takigo chopa, co godo na spaniu, tyn borok ôberwie, aż mi jest go żol. Nim sie pokapuje, że zaś coś wyfafloł, niy zdōnży dokōńczyć, już zaś ojla mo. Ale zaś w robocie udowo cwaniaka, stawio sie jak kokot, na wszyskim sie zno. Kożdy już to smoli, bo znōmy ta godka, zaś w dōma podskakuje, jak mu baba gro. No bo baba to jest baba, aniołek z rogami. Byle łapnie w swoje szpōny, zaroz żeś je kaś. Wiym, że prawie kożdo baba mo talynt wcielōny. Na to ôczy trza mieć wszyndzie, no bo idzie w paś. Mie sie już to mierznie, ino z mojōm starōm wszysko już na pamiyńć blank dokładnie znōm. Ale jak zaś niy ma, to mie chce pokryńcić i jak chca mie ściepnie, tela z tego mōm. Bez to trzimać sztama z babami wōm radza, a chłopski nasz żywot niy bydzie tak zły. Wszysko pōdzie strzimać, nawet ôd nich władza, byle ci niy powie, jak ty chcesz, że niy. No bo baba to jest baba, aniołek z rogami. Byle łapnie w swoje szpōny, zaroz żeś je kaś. Wiym, że prawie kożdo baba mo talynt wcielōny. Na to ôczy trza mieć wszyndzie, no bo idzie w paś. No bo baba to jest baba, aniołek z rogami. Byle łapnie w swoje szpōny, zaroz żeś je kaś. Wiym, że prawie kożdo baba mo talynt wcielōny. Na to ôczy trza mieć wszyndzie, no bo idzie w paś. I co, zdziwiyni, że ta śpiywka je na miyjscu trzecim? Jak ja, to zarŏzki biercie telefōny i głosujcie na swojich ulubiōnych wykonawcōw, bo jak głosujecie, śpiywka je corŏz to wyżyj. Jak niy, to leci na dōł. Numer znŏcie: 724 80, w treści sie wpisuje szlagier, kropka i numer teledysku, na kery głosujecie. To je wszysko bardzo proste, artyści czekajōm na wasze głosy, a my zaglōndōmy terŏzki, fto tyż je na miyjscu drugim. Niydaleko ôd Cieszyna miyszkŏ mało Katarzyna. Niydaleko ôd Cieszyna miyszkŏ mało Katarzyna. Czŏrne ôczy mŏ, to bydzie moja miło, takõ kochaneczka jŏ chca, co mŏ imiã Katarzyna. Czŏrne ôczy mŏ, to bydzie moja miło, takõ kochaneczka jŏ chca, co mŏ imiã Katarzyna. La, hu, hu, la, hu, hu, ja, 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 ja. La, hu, hu, la, hu, hu, ja, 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 ja. My sōm synki ôd Karwiny, my kochōmy Katarzyny. My sōm synki ôd Karwiny, my kochōmy Katarzyny. Czŏrne ôczy mŏ, to bydzie moja miło, takõ kochaneczka jŏ chca, co mŏ imiã Katarzyna. Czŏrne ôczy mŏ, to bydzie moja miło, takõ kochaneczka jŏ chca, co mŏ imiã Katarzyna. La, hu, hu, la, hu, hu, ja, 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 ja. La, hu, hu, la, hu, hu, ja, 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 ja. Takõ babka jŏ żech dostoł, myśla, że jŏ diŏbōł posłoł. Takõ babka jŏ żech dostoł, myśla, że jŏ diŏbōł posłoł. Czŏrne ôczy mŏ, z chłopami mi sie kochŏ, takõ kochaneczka niy chcym. Ôd jutra szedza pōdzie ze psym. Czŏrne ôczy mŏ, z chłopami mi sie kochŏ, takõ kochaneczka niy chcym. Ôd jutra szedza pōdzie ze psym. La, hu, hu, la, hu, hu, ja, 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 ja. La, hu, hu, la, hu, hu, ja, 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 ja. I roztōmili, dochodzymy do nojważniyjszego, finałowego miyjsca, piyrszego. Te miyjsce zdobyło nojwiyncyj waszych głosōw i musza powiedzieć, że tych SMS-ōw prziszło richtig dość dużo. No to zaglōndōmy, fto to tyż zdobył tela tych głosōw. Czymu jŏ je taki gupi i za tobōm zawsze gnōm? Tela babōw je dokoła, a jŏ w gowie ciebie mōm. Chciołbych ci tak cosik powiedzieć, w twoje ôczy spojrzeć roz. Ale musza cicho siedzieć, jakiś strach zaś we mie wlŏz. Bo jŏ kochōm cie niyzmiynnie, tak tajymnie, tak tajymnie. Takŏ siła miyszkŏ we mie, takŏ siła miyszkŏ we mie. Bo jŏ kochōm cie niyzmiynnio, tak tajymnie, tak tajymnie. Takŏ siła miyszkŏ we mie, takŏ siła miyszkŏ we mie. Jŏ ci przajã po kryjōmu, może i miarkujesz to. I jak już wylezã z dōmu, to mi coś we sercu grŏ. Powiydz mi choć jedno słowo, abo kuknij na mie rŏz. Ôbōm bydzie to na zdrowo, jak zechcymy ôba wrŏz. Bo jŏ kochōm cie niyzmiynnio, tak tajymnie, tak tajymnie. Takŏ siła miyszkŏ we mie, takŏ siła miyszkŏ we mie. Bo jŏ kochōm cie niyzmiynnio, tak tajymnie, tak tajymnie. Takŏ siła miyszkŏ we mie, takŏ siła miyszkŏ we mie. Bo jŏ kochōm cie niyzmiynnio, tak tajymnie, tak tajymnie. Takŏ siła miyszkŏ we mie, takŏ siła miyszkŏ we mie. Bo jŏ kochōm cie niyzmiynnio, tak tajymnie, tak tajymnie. Takŏ siła miyszkŏ we mie, takŏ siła miyszkŏ we mie. Tak wyglōndŏ te nasze podsumowaniy, roztōmili. Jŏ wōm winszuja w imiyniu swojim, wszyskich artystōw, cołkij ekipy Listy Szlagierōw po Ślōnsku wesołych świōnt Zmartwychwstania Pańskigo, wszyskigo dobrego na te świynta. Przez świynta szlagierōw ôczywiście niy braknie, no bo tak, jutro mōmy szlagiery Iwice, w niydziela specjalne wielkanocne, zaś zespōł Bella Musica bydzie z nami. Trzimejcie sie, cześć.